minu pakhat in a paisa fangkhat kha a hlohter pang ih, "E," tiah meisa vang in a hawl ciamco ih, cuih a paisa a hlomi te kha fangkhat kha a hmuhsal tikah a lungawi tuk ih a innhnen pawl a sim ih lungawi thu a sim. Cuvekin sual sirnak lungput nei ih Pathian a pansaltu mi pakhat tlunah Bawipa lungawi. Pathian min sunglawi seh. Tuuhlo kha cu Bible thiam pakhat in foolishness a ti. Amai at ruangah a hlomi si ti. Tuudang pawl feh niang lo ah kha feh lon kha lo ah va her lua lo ih, iang khuitawk an thleng ti kha thei nawn lo ih, hlo. Asinain tuukhal in a va hawl ih a va hmu ngah. Tangka hlo kha cu a hlo le hlo lo kha a thei lo. Ka rak thei dah lem lo ih, tu ih Bible study ka leimi pawl le tu commentary, Moody commentary ka siar len hi ka fiang ngai, ka lungawi cuang ih, anmah Judah pawl san lai ah fala pakhat kha a ti. Nupi dingah mi in an ṭhit ih mi nupi va si an ṭhit aw ni ah kha, cumi ngun tangka kan ti pei cu, tangka 10 kha maw? Cumi 10 kha a or ih khati a va ṭhit ih va si ṭul, kei cu fala ka si nawn lo, mi nupi ka si zo, neitu ka si zo ti langnak ah kha kha Judah pawl ih dan an ti cu. Khami fala le an hung si kha cun an nu le pa le an tawlrel sak ih, hi paisa hlum te maw? 10 an neih ṭul. Cumi 10 sungah a ṭha te a kolmi kha an sungah pakhat kha rak tlak pang cu. Khami pakhat tlak cun pasal tong lo ding kha si thlang maw? Pasal nei ngah lo ding, a remcang lo ding kha si, a le ti. An lai inn cu kanmah Laitlang inn vek si ding ka zum. Thimpi si, inn sung hmanah, sun hmanah thim a ti. Tuni ka siar bet ciamco. Sun hmanah meisa vang ṭul. Lailam ih lai dih in sau ruan ri tlai thim ih thim cu. Kan khuapa pakhat an relmi cu inn sungah to ko an ti, a hna ṭha lem lo cu. Inn hmaiah a nu kha sum an deng rero um rero ih an fapa cu inn sungah kha um hmang ih, "Khui si vung feh kha," an ti. Thil rak keng seh ti an vun kau ih, kau ciamco a leng a si. "Head boy, head boy," ti kau ciamco ih, awi ta lo cu, ai, inn sungah lut lo ri, khui hman leng lo, vung. Inn sungah vung ih anih inn sung an tappi ah kha meisa rak ai cu. "Ziang a hi tlun lo, ka lo kau ih na thei lo," a ti. "Khua thim tuk si," a ti. Khua thim tuk ih a nui awmi kawhmi thei. Judah pawl khal an inn kha thim tuk ih cumi ah a paisa hlomi te kha khatin a va tuah ih a sim duhmi cu ziang si ti le, nunau pakhat ṭha te ih an nunphung dan ih pasal va nei kha sunglawi tuk cu. Cumi cungkimnak, famkimnak ding ih paisa piasen pakhat te a hloh cun buai si cu. Cumi ningzak mualphonak dinhmun ihsin sunlawinak a conak a si kha. Cucu hi fangkhat ti men kha, tu dollar fangkhat cu mukbu man an duh lo men ning dah man maw? Sinain a ti duhmi kha cumi si. Thupi tuk. Bible thiam hrekkhat ih cun thukham 10 sim duhmi ti tla an ti. Thukham 10 sungah pakua cu thlun thei verver khal le pakhat te mi va nahsuah hlah timi te thlun thei lo khal le pakua sungah pakhat a beuh heu ih vancung ram ngah cuang lo ding ti simtu tla a um nghe nghe ih si le si lo cu hmuh dan simfiang dan si. Paisa hlo khal ka hlo ti thei lo nain a neitu in a hmuhsuak. Cuih a hmuhsuak tak ih a lungawinak kha, inn hnen ban a lungawinak kha, cuih a lungawinak nasa hnakin misual pakhat, ta lo le Pathian fate pakhat kha Pathian hnenah um nawn loin leitisa duhnak ah a va hlo. Maw? Cumi va run suah sal khal kha vancung Pathian hnenah lungawinak a tam. Fapa tlanhlo thuanthu Falam ah an ra awi. Sa Sui Lian in fapa tlanhlo thuanthu sim ah cu sa hlawn piang hi thiam tuk ih a thiam tuknak ah kha zan hnih a sim hmanah inn a ra tlung hrih lo ti. Hlo rero le a hloh dan kha. Cutawkah cutin ding a hlo rei bik lampang si ding a ti, thiam tuk a ti. A ril ti betmi cu fapa tlanhlo cu rilrawng hniamhniam in a tlung ih, fanu tlanhlo cu pumpuar liangliang a tlung ṭheu a ti. Cu khal cu Falam lam pawl ih Baibal thiam thu maw? Mirang commentary ah kha ka hmu ban lo ih, Laimi pawl kan theology khi a thuk maw, a sang maw, a phuan pala maw khal ka thei lo ih, phunphun a si. Fapa tlanhlo kha tampi kan thei zo ih, vun sim ciamco le cu hlo tum lo tla kan hlo leng ri bang ding ka phang. Fapa tlanhlo kha a nun sung rori ah a pa kha ka co ding ro i pe aw. Kha kha anmah ih kalchia a si. Tuni ah cu ka vun ruat cu ka fapa pathum in ka pa kan co dingmi kan unau pakhat i pe awla ka feh men ding ti sehla cu pek lamlam ah ka beng ding maw, ka thawng ding maw, ka pal ding, a ngah lo, ka kawk neknek ding sun i vui. Kan Lai nunphung si lo ding, USA nunphung kha si lo ding. Sinan ka ruat rero, Pathian umpi ding. Ka thih tikah ziang ka roh ding ti hi cu leiba ka roh ta ding bang tu. Cuvek hrawng tla bang USA cu. Anih anmah ih dan ah a pa ih neihmi pawl kha ka nun sungah ka lak ding a ti. A pa in an law a si ruangah kha ka duh lo ti sehla cu ṭia suai thei ve ding bang ti. Aw a ti, a feh, a va sok phak ṭheh. Caan cu tulai minung tampi a va sok phak ti, van le pai a khi a va hmang ṭheh timi kha har zetin he le maw ti nai ih sungah thi le nung an tlan an ṭuan ih khami man nei lo zet ih kem ti vek ah maw, a zu ti vek ah maw, a nunnomnak ih an va tuah tla khi fapa tlanhlonak rauh sawn tla kan hmang te. Fapa hlo lawng si lo, pakhat pa Kawl rawn simi cu ta, si lo, Malaysia sawn zo si. Tulai cu fapa hlo hnakin pa hlo an tam deuh ti, pa hlo tla an tam deuh ti, kha vek tla ol te tio. USA te tulai company hrekkhat an rel ruri tio, Indiana lam tlan ti. Fanu hlo hnakin nu hlo hman an tam thlawn thlang ben an ti. Company ah khan kai, nupi nei pasal nei rori kha, himi ei deuh, himi ei deuh, an duat a ciamco ti. Cuvek tla cu state tam nawn ah an rel. USA kan va thleng ih kan ṭhangso maw, kan hlo, kan saikhu te siat ṭheh maw, kan ethics te siat ṭheh maw ti tla hi ruah ding. Fapa hlo a hlo nasa, asinain ka hlo ti a thei aw. Tuni ah hlo rero sinain hlo ti thei aw lo kan um pang ah cu hopeless timi cu na ka hlo ti a thei aw. Amah ih cangantu pakhat in psychology, philosophy sa, amah le amah hnenah a kir aw sal a ti. Amah ih sinak kha maw? Hlo timi kha Mirang in out of place, out of service kan ti thei a ti, a fiang zet. Out of service. Umnak ah um lo, a ṭuan dingmi ṭuan lo timi kha mi hlo pakhat si. Kawhhran sungah position kan nei cio ding, kan sinak ah si lo ih kan ṭuan dingmi kan ṭuan lo le kha, kha hlo hrim dang si. Warren W. Wiersbe ti dan. Out of place, a umnak ding hmun ih um lo kha hlo si. A ṭuan dingmi a ṭuan lo kha hlo. Fapa upa vekin a pa kiangah um ih hna a ṭuan rero ih an innsungsang lian deuh ding kha a umnak ah um lo, a ṭuan dingmi a ṭuan lo, a hlo. Fiang tuk a ti. Ka hlo ti a thei ih a la a ti. Ka kir ding a ti. Ding ti lawng si lo in a kir turto ih a pa hnenah a ra thleng. A pa in tuuhlo kha cu an hawl, paisa lo tla an hawl, a pa kha hawl lo. Asinain ka fapa hi, oh, a ra kir pei maw ti Baibal ah cun ngan lo nain thlacam ko ding kha zum. Pa le fapa lei, fapa nei, fapa hrang, fanu hrang ih thlacam dah lo nu le pa hi cu an mal deuh ding. Thlacam ko ding kha zum, Baibal ah thlacam ciamco ti cu ti lo. Sinain a thinlung in kha thlacam ih a rak kir hram sehla aw a ti khua a cuan ih A lam hnai sin hei zoh i, "Ka fa," ti a va pom i, a va kuah i, a hnen um pawl kha, "Ka inn sung i ka neihmi puan ṭha bik kha ra sinter uh," a ti. "Ki damdamter uh," a ti. "Zunghruk bunter uh," a ti. "Caw thau ko," ti a hleice i thau ding i mikhual hrang i ti kan tuahmi kha, khami thatsak uh, a ti. Lungawi puai kan tuah ding, a ti. Lungawi puai. A fapa kha a hlap. Kha kha Baibal thiam hrekkhat in rundam a si hrih lomi mi piangthar lo a rung piangthar ti hnakin piangthar zo thlu sal kha a ra kir sal timi hi a sawh deuh bang ti tla an ti. A hrekkhat in a fapa hnakin a upa mah le mah mi ṭha reng i a rel lutu pa kha sim duhnak a si ti khal an el aw i, cu hnakin Pa Pathian cun ziang vek khal a ngaidam thei timi Pathian i grace a zaangfahnak sawn kha tarlangmi a si an ti. A hi thuanthu a hi Baibal thiam le pawl el aw kan i, Baibal thei lo pawl el ding kan thei lo tio. Hui bik na pom ti kha thupi lem lo. Tuzan caan i kan thupi Bawipa lungawitertu timi cu nangmah le keimah Pathian zaangfahnak na co, ka co i, cumi zaangfahnak sungah na rak nuam a zet dah i, tuisun tu ni ah cuih zaangfahnak sungah na um lo i, dollar dung na dawi i, mit hiarnak na dawi i, lei hiarnak na dawi i, taksa diriamnak na dawi i, khawm lo tla hi poi na ti lo i, pek lo tla hi poi na ti lo i, hloh dan phunphun um i, na hlo le hlo lo kha na thei aw maw? Fapa tan hlo i nun ihsin dawt um za zet mi cu a hlo nasa nain ka hlo ti a thei i, cuih a thei ihsin a kir tur to i, Pathian in a cohlang i, cucu vancung ah lungawinak sang bik si. Khristian lamcang ngan thiam zet C.S. Lewis an timi pa in vancung i thupi bik an hnaṭuan cu lungawi thusim a si, a ti. Mak dan ti. "Joy is the serious business of heaven," a ti. Rejoice, joy timi hi vancung i thupi bik vancungmi pawl i an tuahmi, an business, thupi business. Nang teh, na hrangah teh vancungmi pawl in lungawi puai an tuah pei maw? Bawipa lungawi maw? Curuangah zovek parah Bawipa lungawi, misual ka si, mi famkim lo ka si, ngaidam ṭul ka si, Pathian hnenah pan ṭul ka si, zingzan Bawipa i ngaithiam aw ti i pan ding ka si, thlacam ding ka si, Baibal siar ding ka si, khawm ding ka si, pe ding ka si, ṭuan ding ka si ti umnak hmun i um lonak ihsi rak kir i, ṭuan dingmi ṭuan lonak khal ihsin rak kir i, Bawipa, Moses vekin ka lo theih sinsin i na lung ka awiter ringring dingah na duhnak i sim aw, ti awla, tuian caan i a phi a lo pek ding cu, ka fanu, ka fapa, na thinlung takin ka hnenah rak kir aw, na hlohnak hmun ihsin rak kir aw. Na umnak ding hmun cu keimah hnenah si, keimah thawi um tlang dingah si ka lo sersiam. Tuni ah Pathian lungawiter hi pek ciamco, ṭuan ciamco hnakin thinlung zohtu lungawi ti rengreng cu kan thinlung si cu. Pathian lungawiter ti cu na thinlung tak i Bawipa cu i runtu le ka Bawipa a si ti na zum kha Bawipa lungawi. Bawipa cu ka ziangkim a si ti na theih kha Bawipa lungawi. Bawipa cu ziang a duh ti na thei, a lungawi ding na tuah rero mi kha Bawipa i duhnak a si. Pathian in a thu thlawsuahnak pek sak hram seh. Amen. Amen.